Voy a leer de la introducción de la edición que tengo de Canto General de Neruda sobre la hermenéutica que tiene como base este canto. Neruda se vale del repertorio, dice, crítico de los años 30, animado por el marxismo, que prefiere ver la historia como vida cotidiana y a los grandes héroes como la creación de sus siervos. Bertolt Brecht puso en práctica este rebajamiento monumental a nombre de la soldadesca no menos heroica. Pero Neruda se beneficia en el canto general además de las lecciones del indigenismo. Los saberes librescos de Neruda no son del todo evidentes, pero a poco que se observa su manejo de la historia, se advierte que más que en fuentes estrictas se basaba en interpretaciones contemporáneas de esas fuentes. O sea, partía de la hermenéutica de su hora, sea marxista o simplemente populista. Y aunque mantenía la imagen de un yo poético incontaminado por las ideas en disputa, no dejaba de tomar postura polémicamente con su revisionismo histórico y sus opciones en la política del discurso. Entonces, un poco más adelante, pregunta: ¿Neruda indigenista? Lo fue desde su reafirmación americanista frente a una Europa que había caído bajo el poder fascista, luego del sacrificio de España, y que al final de la cruenta guerra mundial empezaba la otra, la fría, durante la cual Neruda tuvo que sobrellevar, si ello es posible, las pesadillas del pacto germano-soviético y del campo concentracionario del estalinismo. Parece ser que Neruda fue menos ortodoxo de lo que creíamos, y es verosímil que el poeta finalmente haya disentido aquí y allá, aunque fuese en voz baja. Irónicamente, fue descartado como irrelevante por los escritores revolucionarios de la Cuba fidelista, pero recuperó su mejor perfil político cuando al final de su vida volvió a Chile y le tocó, como si no hubiese ya vivido suficientemente los grandes avatares del siglo, la suerte de Salvador Allende y la unidad popular. Murió el mismo año del golpe militar de Pinochet, sabiendo que el mundo que había cantado como mejor se venía abajo. Pero varios mundos han corrido la misma suerte ante los ojos del poeta que los había hecho habitables. Al final esa misma imposibilidad los preserva mejor y en ese lenguaje el poeta halla albergue. La Casa Americana del Canto General empieza declarando su empresa. Yo estoy aquí para contar la historia, dice. Una historia que ha sido borrada, que carece de lenguaje propio y que ha despojado a la tierra americana de su nombre. Por eso todo está por ser nombrado adónicamente y el poeta es la potencia que actualizará ese relato. Palabra aún no nacida de mi boca. Yo hablo del origen, nos dice, solo que el origen no es un texto fundador sino un acto de habla. Todo ha sido borrado, salvo esta palabra naciente, que viene de las raíces y enciende las flores del verbo. Por lo mismo, luego de esta introducción, el primer poema es una lista de árboles americanos nacidos bajo el viento creador. En la fertilidad crecía el tiempo, dice, convocados por sus últimos nombres. Canto general. La lámpara en la tierra. Antes de la peluca y la casaca fueron los ríos, ríos arteriales. Fueron las cordilleras en cuya honda raída el cóndor o la nieve parecían inmóviles. Fue la humedad y la espesura, el trueno sin nombre todavía, las pampas planetarias. El hombre tierra fue, vasija, párpado del barro trémulo, forma de la arcilla, fue cántaro caribe, piedra chipcha, copa imperial o sílice araucana. Tierno y sangriento fue, pero en la empuñadura de su arma de cristal humedecido, las iniciales de la tierra estaban escritas. Nadie pudo recordarlas después, el viento las olvidó, el idioma del agua fue enterrado, las claves se perdieron o se inundaron de silencio o sangre. No se perdió la vida, hermanos pastorales,
pero como una rosa salvaje cayó una gota roja en la espesura y se apagó una lámpara de tierra. Yo estoy aquí para contar la historia, desde la paz del búfalo hasta las azotadas arenas de la tierra final en las espumas acumuladas de la luz antártica y por las madrigueras despeñadas de la sombría paz venezolana. Te busqué, Padre mío, joven guerrero de tiniebla y cobre, oh tú planta nupcial, cabellera indomable, madre caimán, metálica paloma. Yo, incásico del légamo, toqué la piedra y dije, ¿quién me espera? Y apreté la mano sobre un puñado de cristal vacío. Pero anduve entre flores zapotecas y dulce era la luz como un venado y era la sombra como un párpado verde. Tierra mía sin nombre, sin América, estambre quinoccial, lanza de púrpura, tu aroma me trepó por las raíces, hasta la copa que bebía, hasta la más delgada palabra aún no nacida de mi boca. A las tierras sin nombres y sin números bajaba el viento desde otros dominios. Traía la lluvia hilos celestes y el dios de los altares impregnados devolvía las flores y las vidas. En la fertilidad crecía el tiempo. El jacarandá elevaba espuma hecha de resplandores transmarinos. La araucaria de lanzas erizadas era la magnitud contra la nieve. El primordial árbol caoba desde su copa destilaba sangre. Y al sur de los alerces el árbol trueno, el árbol rojo, el árbol de la espina, el árbol madre, el ceibo bermellón, el árbol caucho, eran volumen terrenal, sonido, eran territoriales existencias. Un nuevo aroma propagado llenaba por los intersticios de la tierra las respiraciones convertidas en humo y fragancia. El tabaco silvestre alzaba su rosal de aire imaginario. Como una lanza terminada en fuego apareció el maíz, y su estatura se desgranó y nació de nuevo, diseminó su harina, tuvo muertos bajo sus raíces, y luego en su cuna miró crecer los dioses vegetales. Arruga y extensión diseminaba la semilla del viento sobre las plumas de la cordillera, espesa luz de germen y pezones, aurora ciega amamantada por unos ungüentos terrenales de la implacable latitud lluviosa, de las cerradas noches manantiales, de las cisternas matutinas. Y aun en las llanuras como láminas del planeta, bajo un fresco pueblo de estrellas, rey de la hierba, el ompú detenía el aire libre, el vuelo rumoroso y montaba la pampa sujetándola con su ramal de riendas y raíces. América arboleda, zarza salvaje entre los mares, de polo a polo balanceabas, tesoro verde, tu espesura. Germinaba la noche en ciudades de cáscaras sagradas, en sonoras maderas, extensas hojas que cubrían la piedra germinal, los nacimientos. Útero verde, americana sábana seminal, bodega espesa, una rama nació como una isla, una hoja fue forma de la espada, una flor fue relámpago y medusa, un racimo rodeó su resumen, una raíz descendió a las tinieblas. Era el crepúsculo de la iguana. Desde el arco irisada crestería su lengua como un dardo se hundía en la verdura. El hormiguero monacal pisaba con melodioso pie la selva. El guanaco fino como el oxígeno en las anchas alturas pardas iba calzando botas de oro,
mientras la llama abría cándidos ojos en la delicadeza del mundo lleno de rocío. Los monos trenzaban un hilo interminablemente erótico en las riberas de la aurora, derribando muros de polen y espantando el vuelo violeta de las mariposas de muzo. Era la noche pura y pululante de hocicos saliendo del légamo, y de las ciénegas soñolientas un ruido opaco de armaduras volvía al origen terrestre. El jaguar tocaba las hojas con su ausencia fosforescente. El puma corre en el ramaje como el fuego devorador, mientras arden en él los ojos alcohólicos de la selva. Los tejones rascan los pies del río, husmean el nido cuya delicia palpitante atacarán con dientes rojos. Y en el fondo del agua magma, como el círculo de la tierra, está la gigante anaconda cubierta de barros rituales, devoradora y religiosa. Todo era vuelo en nuestra tierra. Como gotas de sangre y plumas los cardenales desangraban el amanecer de Anáhuac. El tucán era una adorable caja de frutas barnizadas. El colibrí guardó las chispas originales del relámpago y sus minúsculas hogueras ardían en el aire inmóvil. Los ilustres loros llenaban de profundidad el follaje como lingotes de oro verde recién salidos de la pasta de los pantanos sumergidos, y de sus ojos circulares miraba una argolla amarilla, vieja como los minerales. Todas las águilas del cielo nutrían su estirpe sangrienta en el azul inhabitado, y sobre las plumas carnívoras volaba encima del mundo el cóndor, rey asesino, fraile solitario del cielo, talismán negro de la nieve, huracán de la cetrería. La ingeniería del hornero hacía del barro fragante pequeños teatros sonoros donde aparecía cantando. El atajacaminos iba dando su grito humedecido a la orilla de los cenotes. La torcaza araucana hacía ásperos nidos matorrales donde dejaba el real regalo de sus huevos empavonados. La loica del sur, fragante, dulce carpintera del otoño, mostraba su pecho estrellado de constelación escarlata, y el austral chingolo elevaba su flauta recién recogida de la eternidad del agua. Más húmedo como un nenúfar, el flamenco abría sus puertas de sonrosada catedral, y volaba como la aurora, lejos del bosque bochornoso, donde cuelga la pedredía del quetzal, que de pronto despierta, se mueve, resbala y fulgura y hace volar su brasa virgen. Vuela una montaña marina hacia las islas, una luna de aves que van hacia el sur, sobre las islas fermentadas del Perú. Es un río vivo de sombra, es un cometa de pequeños corazones innumerables que oscurecen el sol del mundo como un astro de cola espesa palpitando hacia el archipiélago. En el final del iracundo mar, en la lluvia del océano, surgen las alas del albatros como dos sistemas de sal, estableciendo en el silencio, entre las rachas torrenciales, con su espaciosa jerarquía el orden de las soledades. Amada de los ríos, combatida por agua azul y gotas transparentes, como un árbol de venas es tu espectro de diosa oscura que muerde manzanas. Al despertar desnuda entonces, aras tatuada por los ríos, y en la altura mojada tu cabeza llenaba el mundo con nuevos rocíos. Te trepidaba el agua en la cintura, eras de manantiales construida y te brillaban largos en la frente.
De tu espesura madre recogías el agua como lágrimas vitales y arrastrabas los cauces a la arena a través de la noche planetaria, cruzando ásperas piedras dilatadas, rompiendo en el camino toda la sal de la geología, apartando los músculos del cuarzo. Orinoco, déjame en tus márgenes de aquella hora sin hora, déjame como entonces ir desnudo, entrar en tus tinieblas bautismales. Orinoco de agua escarlata, déjame hundir las manos que regresan a tu maternidad, a tu transcurso río de razas, patria de raíces. Tu ancho rumor, tu lámina salvaje, viene de donde vengo, de las pobres y altivas soledades, de un secreto como la sangre, de una silenciosa madre de arcilla. Amazonas, capital de las sílabas del agua, padre patriarca, eres la eternidad secreta de las fecundaciones. Te caen ríos como aves, te cubren los pistilos color de incendio. Los grandes troncos muertos te pueblan de perfume. La luna no te puede vigilar ni medirte. Eres cargado con esperma verde como un árbol nupcial. Eres plateado por la primavera salvaje. Eres enrojecido de maderas, azul de la luna de las piedras, vestido de vapor ferruginoso, lento como un camino de planeta. Tequendama, ¿recuerdas tu solitario paso en las alturas sin testimonio? Hilo de soledades, voluntad delgada, línea celeste, flecha de platino, recuerdas paso y paso abriendo muros de oro hasta caer del cielo en el teatro aterrador de la piedra vacía. Pero háblame, Bío, Bío, con tus palabras en mi boca las que resbalan, tú me diste el lenguaje, el canto nocturno mezclado con lluvia y follaje. Tú, sin que nadie mirara a un niño, me contaste el amanecer de la tierra, la poderosa paz de tu reino, el hacha enterrada con un ramo de flechas muertas, lo que las hojas del canelo en 1000 años te relataron. Y luego te vi entregarte al mar dividido en bocas y senos, ancho y florido, murmurando una historia color de sangre. Madre de los metales, te quemaron, te mordieron, te martirizaron, te corroyeron, te pudrieron más tarde, cuando los ídolos ya no pudieron defenderte. Lianas trepando hacia el cabello de la noche selvática, caobas formadoras del centro de las flechas, hierro agrupado en el desván florido, garra altanera de las conductoras águilas de mi tierra, agua desconocida, sol malvado, ola de cruel espuma, tiburón acechante, dentadura de las cordilleras antárticas, diosa serpiente vestida de plumas y enrarecida por azul veneno, fiebre ancestral inoculada por migraciones de alas y de hormigas, tembladerales, mariposas de aguijón ácido, maderas acechándose al mineral. ¿Por qué el coro de los hostiles no defendió el tesoro? Madre de las piedras oscuras que teñirían la sangre sus pestañas, la turquesa de sus etapas, del brillo malvario nacía apenas para las alhajas del sol sacerdotal, dormía el cobre en sus sulfúricas estratas, y el altimonio iba de capa en capa a la profundidad de nuestra estrella. La hulla brillaba de resplandores negros como el total reverso de la nieve, negro hielo enquistado en la secreta tormenta inmóvil de la tierra, cuando un fulgor de pájaro amarillo enterró las corrientes del azufre al pie de las glaciales cordilleras. El vanadio se vestía de lluvia para entrar a la cámara del oro, afilaba cuchillos el tungsteno y el bismuto trenzaba medicinales cabelleras.
Las luciérnagas equivocadas aún continuaban en la altura, soltando goteras de fósforo en el surco de los abismos y en las cumbres ferruginosas. Son las viñas del meteoro, los subterráneos del zafiro. El soldadito de las mesetas duerme con ropa de estaño. El cobre establece sus crímenes en las tinieblas insepultas cargadas de materia verde. Y en el silencio acumulado duermen las momias destructoras. En la dulzura chipcha el oro, sale de opacos oratorios lentamente hacia los guerreros, se convierte en rojos estambres, en corazones laminados, en fosforescencia terrestre, en dentadura fabulosa. Yo duermo entonces con el sueño de una semilla, de una larva, y las escalas de Querétaro bajo contigo. Me esperaron las piedras de luna indecisa, la joya pesquera del ópalo, el árbol muerto en una iglesia helada por las amatistas. ¿Cómo podías, Colombia oral, saber que tus piedras descalzas ocultaban una tormenta de oro iracundo? ¿Cómo, patria de la esmeralda, ibas a ver que la alhaja de muerte inmar, el fulgor en un escalofrío, escalaría las gargantas de los dinastas invasores? Eras pura noción de piedra, rosa educada por la sal, maligna lágrima enterrada, sirena de arterias dormidas, belladona serpiente negra. Mientras la palma dispersaba su columna en altas peinetas, iba la sal destruyendo el esplendor de las montañas, convirtiendo en traje de cuarzo las gotas de lluvia en las hojas y transmutando los abetos en avenidas de carbón. Corrí por los ciclones al peligro y descendí al pámpano de los rubíes, pero callé para siempre en la estatua del nitrato extendido en el desierto. Vi como en la ceniza del huesoso altiplano levantaba el estaño sus corales ramajes de veneno, hasta extender como una selva la niebla equinoccial, hasta cubrir el sello de nuestras cereales monarquías. Como la copa de la arcilla era la raza mineral, el hombre hecho de piedras y de atmósfera, limpio como los cántaros, sonoro. La luna amansó a los calibes, extrajo oxígeno sagrado, machacó flores y raíces. Anduvo el hombre de las islas, tejiendo ramos y guirnaldas de polimitas azufradas, y soplando el tritón marino en la orilla de las espumas. La tarahumara se vistió de aguijones y en la extensión del noroeste con sangre y pedernales creó el fuego, mientras el universo iba naciendo otra vez en la arcilla del Tarasco. Los mitos de las tierras amorosas, la exuberancia húmeda de donde lodo sexual y frutas derretidas iban a ser actitud de los dioses o pálidas paredes de vasijas. Como faisanes deslumbrantes descendían los sacerdotes de las escaleras aztecas. Los escalones triangulares sostenían el innumerable relámpago de las vestiduras, y la pirámide augusta, piedra y piedra, agonía y aire, en su estructura dominadora guardaba como una almendra un corazón sacrificado. En un trueno como un aullido caía la sangre por las escalinatas sagradas, pero muchedumbres de pueblos tejían la fibra, guardaban el porvenir de las cosechas, trenzaban el fulgor de la pluma, convencían a la turquesa y en enredaderas textiles expresaban la luz del mundo. Mayas, habíais derribado el árbol del conocimiento. Con olor de razas graneras se elevaban las estructuras del examen y de la muerte, y escrutabais en los cenotes, arrojándoles novias de oro, la permanencia de los gérmenes.
Chichén, tus rumores crecían en el amanecer de la selva, los trabajos iban haciendo la simetría del panal en tu ciudadela amarilla, y el pensamiento amenazaba la sangre de los pedestales, desmontaba el cielo en la sombra, conducía la medicina, escribía sobre las piedras. Era el sur un asombro dorado. Las altas soledades de Machu Picchu en la puerta del cielo estaban llenas de aceites y cantos. El hombre había roto las moradas de grandes aves en la altura, y en el nuevo dominio entre las cumbres el labrador tocaba la semilla con sus dedos heridos por la nieve. El Cuzco amanecía como un trono de torreones y graneros, y era la flor pensativa del mundo aquella raza de pálida sombra, en cuyas manos abiertas temblaban diademas de imperiales amatistas. Germinaban en las terrazas el maíz de las altas tierras, y en los volcánicos senderos iban los vasos y los dioses. La agricultura perfumaba el reino de las cocinas y extendía sobre los techos un manto de sol desgranado. Dulce raza, hija de sierras, estirpe de torre y turquesa, ciérrame los ojos ahora antes de irnos al mar de donde vienen los dolores. Aquella selva azul era una gruta, y en el misterio de árbol y tiniebla el guaraní cantaba como el humo que sube en la tarde, el agua sobre los follajes, la lluvia en un día de amor, la tristeza junto a los ríos. En el fondo de América sin nombre estaba Arauco entre las aguas vertiginosas, apartado por todo el frío del planeta. Mirad el gran sur solitario, no se ve humo en la altura, solo se ven los ventisqueros y el vendaval rechazado por las ásperas araucarias. No busques bajo el verde espeso el canto de la alfarería. Todo es silencio de agua y viento, pero en las hojas mira el guerrero, entre los alerces un grito, unos ojos de tigre en medio de las alturas de la nieve. Mira las lanzas descansando. Escucha el susurro del aire atravesado por las flechas. Mira los pechos y las piernas y las cabelleras sombrías brillando a la luz de la luna. Mira el vacío de los guerreros. No hay nadie. Trina la diuca como el agua en la noche pura. Cruza el cóndor su vuelo negro. No hay nadie. Escuchas. Es el paso del puma en el aire y las hojas. No hay nadie. Escucha, escucha el árbol araucano. No hay nadie. Mira las piedras de Arauco. No hay nadie. Solo los árboles, solo las piedras, Arauco.